Tua ne, kan min te thei sa chu na. Tua nang bang la chu le, ai ni min. Malsawmna tamtak a chawi ta. Aw, hong thim ta e. Aw, galhat Lalpa ka ngai e. Hun bang bang nuam a, chu mipite leh na ka lak pon a. Ka hong dim ngal ahihleh, company khop bum ka ti, ko chu min program in ka se lou in, na committee chanpihte, tuni hong vaikhak theihna uh ka bawl theih sun uh ahi mai tai. Eiman bang gual in gel in ngaihtuahna nei mahleh hinleh, Pathian i chung a tung ding a guat chu i nang thei pua, i tung ta mai a. Tuni hin ka suapite hi Pathian zal in kei nuai lam a te panga ahi ua. Pakhat bek hi a om thei a. A nau, ka innkuan uh ka pangkhawm theihna pen uh leh, amau in leng zia hi ka pate'n ka pa mel a i pi ka hi tia, sumangthai mai lou a, a chin zing ding uh, hing leh dam a a om sung uh, ana nei zing ding uh, ti leh ka doisakna thu ka va gen ahi. Tuhin inn neite hong ding unla, khat penpen in di bel in hong laksak leu pha na. Zia leisiat taksa i mu kit ta lou ding a kikhen ding hi, na dungzui a a chin ding thei ding un, tiin ka pi uh hi zaw ti leh ka va gen. Ya, ya. A hong lut masang. Ya, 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 a hong lut masang. Kei sa pian a ka hi ta. Amah hong lut leh, aman leh, tuni, aman leh, kei hi, ama ding a hi, kei hi a ka hi a. Ka lawinu hi a ni ahi a. Ka ni leh ka dangdang leh ka tin ka pian lai a leh omlou a chi a. Aman leng suahpih bawl mahmah, ken leng ka suahpih bawl mahmah. Ka it a ka ngaihna bangmah leh la kipih ka nei kei. chi'n ka na kihop ua, a nuam a haksa, sep leh bawl pu hi hen la, banglam banglam hi leh, kiphalam lou hial in, ka na kihop ua, ka na ki-it, ka na kingai mahmah ua. Ahihleh, amah leh, thil kichi chu, thil khat, kuat khat i gen a, mi sihna teng a hi kou teng hi. Mi guk teng hi ka na kizui gige ua. Ka na kizuina tung a hin tuni'n, khawk tak mai in, nang leh kei tangtel theih leh hilou. Tuni'n, Pathian in a tung in vai hon hawm mai ta chu. Na ka sa mahmah mai ua. Bangmah hi ve. Bawl theih dang leh ka nei kei uh. Ngaihna vetsakna, tunung tuban in leh, a zi a tate, a dam laite'n leh, a pa mel a muh leh leh a muh hi tan chin, ka chi ua. Kou leh hih theih dang bangmah omlou, bel khat, kon tawi uh huai, a singpi ompite'n kon piak diu hi dia huai chu, ka hun zoh nau hi mai de ta. Hong un lan, ka lawite chu hong thei thei hong un lan. Hiai kha kon pe diu a, hiai kha ka hun zoh nau hi din. Tun, a hong sang de chu, a tapa leh a om a, a mou leh om ta, hi leh leh. A zi, a innsung nu mahmah dam lai hi ziakin amah ngeingei in sang sak leh chih hi ka deih kei ka, amah hi kon sam hi te. A kigelh ahihleh, a vek tan kon sim kei te. Present to L. Huai ve lam a, singpi ompite'n, hi chih kha mipite'n theihsak leh chin chih ka deih. A tute'n leh thuzou, a innkuante'n leh, kholai mi'n leh, mi zosia'n kithuzou. Kuamah nial ngailou. Khotang ah, Gangpimual khosung ah hin, YVA vai a, a upa lam ahi na, a naupang pen sep ding hi leh siam man ding in om a. Tua chu a lawite'n, a thingpi ompite'n, thilpiak kilawm tak mai a pia ua, kipak a um a. Ahinla, a innsung mite, a chate, a zi, a ki-etkawlpite'n chu, mak leh sa lawmlawm lou maithei. A ziak chu, i hetpih lou a natna gil tak a pa hi, hun bangchan em a la dot uleh hi maithei. Bang gual lou mai leh, i he pua. A leh, tuni'n zia toh gual thil hi, Pathian program mihingte'n i nang gual lou ang tun ziakin, poi i sa mahmah a, khawk hi i sa petmah a. Hilele, mihingte'n neucha leh i suklamdang theilou, i heilamdang theilou hun hileh, i kaichawn thei leh, i khinmang thei hi kit diak louhna chungin, dah om i sa, amah sunna, etsakna in, YVA Gangpimual mipite'n ka pon uh hi, ti in tuni hun a hin nampuan, puandum khat, YVA min in a pumpi a min dingin, puan hong puk ing ka tin un, chuleh i bu thamawng takin aw. Ngai a, ka pang ka ahi ziakin, ka la ngai a, ka la ngai tuan penpen ahi. Zi a nei nung tin ahi te, ka tilum a sukha lou leh nung lou ka pang. Zi kul mihing te hi, ka hi leh ka i mahmah zing a. Ngai nung ka ma ka si mahmah. Amah hi mi nunnem hi, mi toh leh kina ngailou, mi toh leh kidil ngailou, hilou chun zi leh ta ding a leh, mi hukam ahi leh, dan, hak zaw di ko leh ko. Mi en mahmah hi ti hi, en mahmah. Min bang a lawh lai in leh, tina na zou a, ahilou leh dawhtheihna, nunnemna na zou a. Mi toh, lawi khat toh, ahilou. I supi khat toh leh va kinial un la. A phawk leh leh va kina tang u kei kong lam. Kei pang la beng ka ti pang leh, pang ka ti sek ama, ka nong sek. Te ko ta ba chu mi nung kai. Zani. Neucha ka nei. Chomcha, ten. Masapen in tuni, pa ding a, chi pa hi kei a ding a. Ka gam ngailua sa ka na hong na, lam ka tul sung hi hanang. Thinglhang gam hi zong leh, hong kalsuan ho zosia, Pakai Jesu Khrista min in chibai ka buk suk kei hi. Bang ka san, ka gang in tuni i veisan ni ua, u leh nau a ngailu hi zat pi hi. Mel mu thei a om a, u leh dai zong Pathian in ei venpih ua. Tuni a a in mun a hi zat pi hi. A lungdam sa up thei ding a i hong bawm bawm hi. Kipak ka sa mahmah ziang in. Seinuam hi tamtak ka nei ding ahi. Biakna program. A mun, Pu Lalkobin in Desert Veng, Gangpimual. Thih ni March ni 17, 2025. Vui ni March ni 17, 2025. A natna hi lungku chaw. Kochuam ahihleh TPCS Gangpimual kochuam ahi. Tuni khua mi bukpiakte kha Tulupa B. Lalzoi leh Pa Sanmui te hi. Okay. Piantin, di chun, kochuam lam a kipat hun mang dingte bang in pi tang pi ven. Zia zoh tak chu leh dan a, i suk dikna i neihna pen, inn neite hun kam in tin, di chun pute hun in hun zom in tin, thamuanna thu, Reverend Lalpiklian, kipat in hun pi tin tin, zia zoh tak chu leh, pauchap piakna, Upa Pauneilam bialtu upa in hong nei zom in tin. Zia zoh tak chu leh Christian Labu number 261. Lungngaihna sumpi khel a khin ti hi sakhawm hi ti ven malzawlna gen in. Zia tak mun ah i program mangchai ding hi. Thandal ni program hi ni 18 March 2025. Dak 11 a kipat a, zingkal lam dak 11 a kipat a dak 1, nitak lam dak 1, kal sung in tin. Puitu ding Upa Pauneilam, Kaigen leh Khainem chate pakua lak a pathumna hi. 1970 kum in Mualdak khua in a piang a. 1991 kum in Famta Pu Seingam chanu Lamkhochin toh a la kicheng uhi. 2009 kum in Gangpimual kochuam ah a khuan a hong cheng lut ua, kochuam leh khotang nasepna zosia ah gen tamlou, tawmngai leh gunchu tak ah mi ngansi lou ah sem mi ahi. Pau tamlou ah thilpha bawl chimchak lou in, taima tak in na sem mi ahi. Pathian malsawmna chapa pathum, tupa panih leh minsak pathum a nei hi. Innsung nuam tak a khosa zing lai kha February 2025 kha kipat lungchang lam natna hong nei in damdawi ah a kikaikol zing lai in date tarik 17 March 2025 zingkal lam dak 4 vel in a hong haksa in District Hospital lam zotpih himahleh vangsiat um takin dam zou talou in a it a ngai zosia nusia in ei la beisan ta hi, ti hi. A chate hi Genminthang, a zi hi Chinneichang, panina Ngammalsawm, a pathumna a Thanglemlian, hi zia tak kha mistake khat om kit hi dan a. Thangminlian hilou in Thanglemlian hi zaw e. Hichun a minsakte chu Gingoumang, Ginlalsiam, Ginminlun. A tute hi Gingoumang leh Zanggunchung te hi uh. Hi si kha tuni i sun tak Pu Lalkhawgin chanchin leh program dingte uah tak a hi la. Pha Mathai ziak bung 5 chang 4 a chun, lusunte chu mi hampha hi uh, Pathian in thamuan ding ahi ngal a. Lalpa'n a thu leng uan in, a loupi um ka lal leh ka Pathian aw Lalpa. Lusunte hi mi vangpha ka hih dan uh la thu in ka mu a. Na bek cha ka zoh theihna ding uh na panpihna ngaina ka Lalpa uh Jesu Khrista min in kon dong ahi. Amen. Tivin, zia leh hi kumtuang gam a tingpui Christian Labu number 489-na a ding theithei dingin paksa khawm ding leh. Aw ka hanthil vanchung sang khi. a nai a gamla hong khawm a, tuni a i suhpih uh ka kochuam ua mi leh sa ngei Pu Lalkhogin ei beisanna chungchang a hun man tamtak toh, thilpikte toh na hong galna uh chungah kochuamte thasangin na bawnchau chungin kipahthu ka hon gen ahi. Tampi tak i na ngaitha ta. Pu Lalkhogin hi khovel teh dan a chun tulai thiamna thu ah, lehkha lampang a thiamna hong kileh leh a kum tamlou cha hi tua ka sunpih mahmah uh hi chih etsakna in zia hi ka galna uh sum hong kilak leh pha ne. Mipi tamtak ei chawlpih leh ei gimpih a, neih leh lam, tha leh zung seng a ne hong up uh, ne hong galna uh hi Pathian in a leh tamtakin hun malsawm leh chih hi ka deihsakna ka hun tawpna'n ka hon gen ahi. A zoh in kochuam KNP te'n hun hon mang zom in tin un. Zia chu kochuamte uh ka hun uh a chaihna uh hi ngal ding ahi. Kei uh KNP te'n leh Pa Lalkhogin hi ka it mahmah zing uh, ka ngaina mahmah ua. A ziak chu mi pha ahi ziak ahin, ka nopnopna un ka sawl uh, ei nil himhim lou ahi amah hi. Zia ban a chun kikhopna khawmpina ding hita hen lang, pauchapna ding a chihna ding uh ahi leh leh, la gari ka hong pua, hong aw ka vak ti uh leh thip takin ei zui a, bhara bangzat ka hong pe ding uh i ti leh leh, zia zat chu ei piu leh ti lou, pha la sak dandan uh chu hi hi ing. I gen dan dan. Kei un leh puandung khat in hong pu ing ka ti nu, zia chu kei uh hun kichaina hi zing ding ahi. Sik leh. Kochuam lam a kipat hun mat zaw toh kidungzui in, inn neite hun pe hi te uvin. Inn neite hun zaw tak ahihleh pute hun hong zui ngal ding ahi. Tuhin inn neite hun hong pe masa hi te. Sak leh thang ah, u leh nau, a nai a gamla ah ka sopipa ei sunpih ding hong zosia hi la changchang un chibai in kilem la. Chibai leh chibai seng pung khat in la vek un, a nai a gamla hong chibai vek ahi, Pathian min in. Zia ban a chun ken ka nau hi ka ngaihtuahna khat a chu Pathian ni, tu Pathian masa khan ka va chi a, a ti kha thak a. Kei ka hi leh, ti hi, i hong miang sangin ka te, lou vat in ka chi a. Boi, oi len le doctor in chian lam, chian sa ka chian ta ka. U, ka phat e, u ka. Lungmawk taka ka om lai in, tu zingkal khan ka nau in a hon call. Kithou hen lang, i nasep ban chu kisunkhawm hen lang, hileh a ding ahi ka ti lai in, ka ti lou gual takin, ka lung lou gual takin, Pathian program ka nau hi a bei tai hong ti kha khan ka lung a tong a. Ka tha suk a. La a phachom ta pua. Aw khai, i ti ka nau. Tu tong a ti om ning bilang hen pua. Chi lou hial ding ka hi ti ka ngaihtuahna a om a. Zing ta leh leh Pathian program hi. En i thu thu i pe thei lou ahi ziakin. Pathian in chawlnga ding a a lemguat ahi ziakin, Pathian kiangin kipahthu ka gen ahi. Zia ban a chun keu hi unau pasal hi pathum pali ka hi. Pakhat in ei la beisan ta. Pathum ka dam uh di kipak tak a ka um lai a. Ka nau in ka um lai a ti tiang a thakhat a ei beisan. Thuhak le ka sa. Haksa ka sa. Hiang ta mahleh le, bangmah ka lawh thei sak thei om ta lou, unau cha lou. Ka kinial lam le ka hekha lou. Kei hi a lian pen ka hi, ka unau lou. Kei hi a gilou pen, ka naute hi. Zawng hok hok bangin ka hok. Zia dinmun a ka hok lai le ka nau hin, he u, huti zu ding ei ve, hi le. Ka ngaihtuah a bei tai a ti lou. Aw khai. Ka naute haw hi hok ta leng. Koi ti lou ding ei ve, ei ti aw ti bang ka ngaihtuahna a om a. Hiang mahleh le ka sem thei ka bawl thei om ta pua. Lalpa ang a zawl ding. Ei la nusia ta biakin. Bangmah gen ding le ka he, sak ding le ka he ta lou ahi. Zia ban a chun, ken Bochuamte kiang ka gen lou. Ka nau in le, kam khat kam nih gen uh din ka gingcha. Ama chu hun hong pe sawn ding ka ti. Ken ka gen thei sun chu, a cheng chu en lang ka nau in. Neucha bek gen uh din ka ti pa in ka nau neucha hong pe sawn ding ka ti hi. Chu ka gen thei uh, a ti. Tuni ka u nei beisan a chunga, lawi leh pai, nu leh pa, u leh pai, ni leh gam, pi leh pute haw, ei sunpi ding a mi zahte haw, a nai gamla, lengdel khawm ziak a masan Lalpa Jesu Khrista min la bawn un chibai ka buk hen la. Kipiak sawn ti haw hi ka la ngai nop bek lou khat ahi. Ahinla a chanchin hi a natna leh doctor a chi ding dan, a kipat dan haw hi ka het tingting hi vak pe lou hen leng, hong taikhawm ten hilou ding ahi ti hi ka lungthim in a um a. Huaiziak a chu ka u kha thingtang a um ahih ziakin, tu zingkal hong del suk ziakin a vak gen thei pua. Ken ka thei dandan in vak gen ing ka tin. Ka u hi hapta masa lam a kha, meima ti dei diam, ti thak ti dei diam, a dak lam, a chang lam hi, zia a zang pek hi toh, zia a nawi saphei toh a zak nuai si hi, a pum hi meiman a nai zeng zung in a um a. Zia kha doctor in a va chi, ni khat ni khat hia u bang la ti deuh ta ka ti leh a khip deuh tai a ti leh ken ka lungthim a chu, pau se lou leh zia natna ti thak chu a khipna kai leh hong dam mai te la kom ti kha ka ngaihtuahna na um a. Hilele ginchat lou pi'n tu zingkal a chun dak 3 leh kimvel khan mi min in hong phone a. He pa neu, ka pa hi a lu toh, lu hai toh, hat hak a sa in la hong tai phei mai di a ti. Ken leh ka kipan dok a, ken a kin in ka hong del phei a. Ka tun ahihleh, a awp toh zang kha na sa te, ka sawk tu, ka sawk tu ing ula leh, amah khan nuamsa theilou. Zia ka tun a chun, dan lam a thugen, ka gangtan lin toh, mamang kha a la um a. Hi khan ka gelgel ahihleh, thingtang a cheng leh ki hilou a. Phai dung a kicheng a bang hi zin thuk thuk dem. Ka ti, ka tupa pa, Sawsawng kha ka phone a, kin a kin in gari hong pun lang, gari hong tawl hong tai phei kin in doctor ei tai ngai, ka ti ka kou phei a. Hi phat a chun, he u, doctor i khoi tak la ngaichat om em gen in ka ti. Ahihlouhleh special deuh in i tai mai ding aw ka ti leh aman a gen chu, Aider Nursing Home a kha, a ti thak kha la etsak ahi. Zia etsak pen kha, pasal ahi a doctor pa min chu ka vak he ta pua. Amah khan etkol leh hong khip ahi chih khan a taksang leh hi di, a vak thang ahi a. Hi lam chun chi mai hi ti aw leh ka ti. A toka kha, toka sing a chen i ka sut piak a. Toka chul ka vak chen sak. Ei awl khoi tang aw a ti. U kei pi hi damlou leh en thiamlou ka hi ve, gum a gum ing ka hi ve ka ti. Amah kha ki muaimuai khan a um a. Neu khat ki hei khup deuh te leh ka toka chen chu haksa hi ka ti. Zia khan ka chen lut piak uh. Pauchapna. Hi dang, hi thei dang bangmah ka nei pua he u, pauchapna hong nei piak. pauchapna ka nei hileh, ka pauchapna kha nidang ka pauchap toh kibang pua. Pathian in ei sanpiak lou di ka kihe ta. Ka lungthim a nuam pua mahmah zing a. Kei chun ka hung dawp pua hileh, tak ka tun uh hin a hat hi a tan toh a chi khong kikop zing a. Khatvei leh hong hat, khatvei leh chawl zel. Hi phat a chun ka lung a kham a. Ei poi hi ngak ngak uleh leh kan na lou dai hen. Ka tu kal sung kha tamte han ka sing lut uh. Casualty lam kha oxygen ngaichatna zal khan ka del uh. Ka del uh, doctor ka tun uh khan, nurse te hi, doctor pa hi, hong kikou khawm uh. A awm sawn kha hong kisang zing uh. Hilele, hithei mahmah lou in a om a. Hi ka tun lou khan, chomkhat di khan doctor pa khan, upai om ta pui, ka hukdok zou ta lou ahi hong ti chun. Ka omna leh ka he ta pua. Ka ute ka phone a. Zia khan, ka pa na khan, AYV headquarter president Sangpi kha ka phone a. Ambulance nei sawn piak mai lou, police ka pha ve ka ti leh. Aman leh ngai ko. A kin hong sawn piak a. Zia khan, chanau niksa phone ding dawl, a he ding dawl zing leh, i lungthim a um thei ta lou, a kihumhai zing a. Inpatient chu ka mu leh, pumna lak sang chun ka lung a na. La dam ding ngaihtuah, doctor kitaipih a lei taisan ing maw kha. Te a bing a ka tu ka suk di bawk ka lungthim in a um zing, ka mihing lungthim a chun ka thuk lel mahmah zing a. Ahinla Pathian lemguat ahi ziakin bangmah bawl thei ka nei pua. Doctor in sung a ka va um sung uh chu minute 14 chauh ahi. A etkol nau kha. Ka lut nau toh ka pawt nau hi a kinai khop mai a. Doctor in zun lak a chu a chan gam lou hi di ka hi va. Ka ngaihtuah hileh, pui lou leng in a kha a hat sak sak a thuk thuk ding. Ka pui aw, Pathian in a poimoh a kilak ding thouthou in sawt ei koihpih pua. Pathian chung leh kipak thu ka gen ahi. Zia gual a ka suapi na genthei tak thuk a eu eu sang a ti kha ka ngaihtuahna na um a. A lehlam takin thagau lam ka gel phat leh ka kipak a. Ka u hi mi pha ahi, mi si hi, ahi pui ti hi gen tam lou leng mi zosia'n het ding un ka gingcha. Kei hi unau lak a, pasal lak a neu pen ka hi. I program um gual a khan mi pakua ka hi ua, pasal pali, numei panga. Amah hi a lin lam a i sim suk a, a palina zawk ahi ti kha ka va gen chian nuam kit a. Ka u hi ka ngai a, ka neu lai apat in ka pa kiang a leh om lou in ka u kiang in ka la um a. Aigezu ka sat lai, ka imut suk lai in leh, amah lei khap sek, aman aigezu a mal a. I ti ma chu ka unau hin na la sem khawm ka hi ua. Zia gual a la kihing genthei tak a la kihing tou kha. Tuin ei vak taisan ahi leh, ka thawmhau khop mai a. Ka gut thei a, a chung a hi um da ti aw ka ti phat leh ka dinmun hi ka ngaihtuah phat leh kilawm ka sa zou ta pua Pathian zal in. Ziakin ka kisum hamham a, Pathian loupina ding a ka vak gen ahi. Ka lungthim gual takin leh ka kap ngam pua. Chate, ka naute, ka ute hawm mu ding a hin bang hilou leng leh, thekte khamkham cha belam pui khat ka hi ahi leh, mite mu zou di zosia um zing ding pen ka ngaihtuah leh Christian vai toh kituk ka sak tak lou ziakin ka kisum a. Huaiziak a chun thina kiti hi ei siam thei, ei bawl thei ei pua. Pathian lemguat ahi ziakin, Pathian in ka suapi ei lakpiak hi, na thuak sawt lou ei lakpiak ka ngaihtuah in kipak um ka sa, hi ka kipakna thuguk ahi. Ka dop uh kha chu a hal hal ei tu ka pau uh leh pau hi hui hui ngai. Hilele zia kal maimai hou theilou um zing chu ka ngaihtuah leh chu, hi chu Pathian lemguat ahilou leh bang a hem ti hi ka ngaihtuahna na um a. Pathian lemguat tak zet ahi. A natna hi huti ta lawmlawm a, thuk sawt lou a a umte hi ka ngaihtuah in, kipak um ka sa. Zia gual a thi theihna hi natna tuak a bang gual dinmun ahi di aw ti kha gel lou leng mipite hon he chian lou a. Mithi gal numei hi pasal i leh helou a kile kip gual mai ding khan ka ngaihtuahna um ziakin i dan hilou thim la leh tia, hun ka mat hamham ahi zaw. Ka kipak a, kochung nu leh paite, lawi leh pai, nu leh pate haw leh, keima om lam a ka kochung mipi tamtakte haw, hong delte haw ka ngaihtuah in, a vel a vel in, lei hetthiamna uh, lei lungsiatna uh chung a hin, Pathian min in na chung un kipahthu ka va gen hi, gen khiam lou Pathian min in kingaidam hi diu. I ding a kisa la. I hetthiam pek un lang, hun hi a hong chi di di ta. I chun hun bang pek un hetthiam ding hi la. Awle tuin pute hun la ko hi tiu le. Ele, pa boma, tuni na, Pau, Lalkhawkin. Ngaina tu mi zizat lom hi. Ngaihtuah chun kipak ka sa. Bang hilou leng le, a masa takin le leng u chungin, la tawm ngai nau zalin kipahthu ka gen masa ni la. Thugen theilou ka hi. Bang ziak a mai hung ding in diaw lei ti ka mai thei ua. Ziak chu tuni hun a hin kei hi ka unau ko hi, pasal lak a pani channa ka hi. A lian pen la om thei pua. A ding di pen tak chu ka pa hung ding hi, ka pa la. Amah le tuin hospital in, bang a ti di aw ti kawm a, um hi ziakin a lou thei ding ka hi ziak a kei hung len zaw ka hi. Sawt hun hung a kawm ka tin, ka hung in hi. Ka tute lak a le, a dangte chu ka vak chun si nai lou in. Kei la don tei tu, kei ngei ei la don tei tu ei ti leng le, gen khin ding ka ti ding cha pua. Hun sawt tak in ka la ompih ua. Tu le cha bun le ka la en pua. Insung mi bun in ka la en a. Buk na bun ka sa. Ka program chu, tu zingkal ka program chu ka pa doctor en ding a chi a kisa ka hi. Ahinla, Pathian program chu mihing sang danglam theilou hi ti chu tuni a thak tak mai in lei hi chian sak a. Pi te zong le, siamna gam hau hi, hen lang, hausa te zong le, Pathian in hichi bawk sung, hichi bawk sung biang sung le, ahihleh, na chi hau hau. Na gam le, chi ba chi ba, phai chi ba. Damna i pi ba, tu zan, tuni ha ba, i ni phang na zong hi. I ngaihna hou ka sa thi hai lai mun a dam se lai mun a dam zong, ba Pathian ka thi ba hi. Chule pha ti li chin ma. Bible chang. Bible chang. Chanchinpha Johan ziak bung 16, chang 33 a chun, keimah a thamuanna la nei theihna ding un, zia thute hi ka hun hilh ahi uh. Khovel a hin gimgenthei thuak in lau. Khovel a hin gimgenthei thuak in lau. Himahleh thamuang takin om un. Keiman khovel ka zou tai, a ti. Lalpa'n a thu tuni a bik tak mai lusun in sungkuante leh kochuamte a dingin nei malzawl piak hen la. Amen. Lalpa Jesu Khrista kha a len lai a khan nat genthei thuak, thina tiang thuak te haw a hiatpih a, a thokpih a. Khovel a nusia ding kuan ngam a khan thuvaithak a nungzuite kha doisak tak mai in a hilh a. Doisak tak mai a a nungzuite hilh chu gimgenthei thuak di la hi uh. A um lai khan le gimgenthei thuak tampi um a hiatpih a, lusunte le a hiatpih a. Lazar kha le va hehnem kha la, chanaute haw kha a thi le kaithou kha la. A nusia ding kuan a chun a nungzuite hehpih mahmahte kiang a chun gimgenthei thuak in lau. Pathian in gimgenthei i thok di a phal hi. Gimgenthei thuak ding la hi uh. Hilele, a Bible chang kha i sim zomna kha bang hi ta le. Gimgenthei thuak in lau. Himahleh thamuang takin om un, ti in a vaithak ei chu la. Kha ti maw i ti leh kichai hi ngai chu la. Zia khovel chu i dinmun uh a thil tung a tai khovel a hin. Zia haw zosia chu phut lou ha lou a thil tungte, thakhat a thil tung dingte haw i masop ding tou zel a hin, zia tak a thamuanna doi um tak mai Lalpa Jesu Khrista a gen, tan a gen hi, inn neite'n leng in, zia thamuanna doi um tak chu nei le hin uh doi um ka sa hi. Pathian in ei hehpih a, gimgenthei thuak in lau a ti. Zia gimgentheite haw chu i thuak a, tuni hin a nusia insung mite'n i thuak uh hi la. I sunpi ua, i thuk uh. Ahihziakin thamuanna deih. Himahleh a ti thamuanna deih um tak mai a gen zom a. Zawhna chu Jesu Khrista thisan zal a chun, Jesu Khrista chun Pathian hehpihna chu i chang uh. Zia zawhna chu aman ei zawhpih ta hi. Zia chu i lungthim in um hen lang, tuni lusunna, lusun ni i sun zing lai uh hin, zia chu lungthim in nei zing in, Lalpa'n ei umpi hi, Jesu Khrista'n ei thamuan hi ti hi he zing le hin uh dot um ka sa hi. Jesu'n ka zou tai a ti hi. Bang ahi di aw? Tuni'n a zaw ta, ama min a i zaw zel ding a thil um ka deih. Toh gen zom nuam kei. Bang gual a chan in bang gual in hinkhua hi a dam laite hin sun tou in kivui liam tou zel hi lungoina hi om di aw ti ka ngaihtuahna om. Zia tak mun chun lungoina hi chu a kim pua e, zia tiang hi ka kienkol uh ahi leh thei ta pua ti itna a chul diak pua. Thakhat in ei beisan a itna leh a chul diak pua. Khovel hi chu lungkimna, duhthusamna chu om pua ti a kilang na mai zen e. Ni khat ni vel a khoi tak mun chuam chuam a, a sun a zan a tha tha kienkol a umte aw leh itna leh kim diak pua. Zia tak lai tak a chun i zaw theihna ding uh Jesu'n a deih pen chu, a thuhilhna poimoh tak pen chu, thihna ziak a hin Lalpa kipat a gamla takin vangmang kha hi tiu ti hi lungthim a ngaihtuah zui ding ka deih. Zia thihna hi Lalpa'n mal a zawl a, zia thihna hi insung mite'n i thamuanna deih um tak mai a, Pathian aw hetna bulpi ahi thei. Lunglenna ziak a themtu hem? Pa ka nei ta pua, pasal ka nei ta pua. Ka neilou, neilou mun awng tan din. Zia tak mun a chun themtu chu la om zing mai thei hi. Hong kisiam ding ahi. Ziate haw zosia chu Jesu Khrista chun ei zaw piak tak ziakin tuni'n hangsan tak in zia chu pal ngam dingin kisa hi tiu ka ti. Zia chu ahilou ahihleh, zia tak mun chun puksa ding. I muh theihte, i muh theihlouhte, zia thepna, zat chuam chuam thil hong om dingte haw, Setan nasepna thil tampi hong om dingte haw chu Jesu'n ei zaw piak tak ziakin, tuni'n thamuang takin om hitin zia chu pal ngam a, pal galkai dingin, insung mite bik tak mai in, a nusia insung mite kichial nuam hi. Ginom tak mai in, ginom tak mai in, Jesu'n ei zawsak tai. Ginom takin ei thamuan hi, Jesu'n ei thamuan hi. Tuni'n Jesu ka kiangin om hi, Thagau Thiangtho thilhihtheihna, ziate haw zosia chu pal a, ziate haw zosia chu pal ngam a, pumpel ding hin Jesu'n, Pathian in ei deih khel pua'n a. Pumpel ding leh chu thihna haw hi chu kipumpel leh chu um mahmah ding e. Zia zosia chu pal galkai a, pal ngam a, zuan ngam a, zia lui gal a saw tung dingin Lalpa'n ei deih. Zia tak mun i palna i lampi a chun Lalpa nangin ei panpih inla, Lalpa nangin ei thokpih inla, Lalpa nangin ei kaibat inla, ti hi ti uvin, kha pet hi ti uvin. Zia thamuanna deih um tak chu ei lampang a kitei awng a Lalpa i biak tak leh, ama chu a kisa zou sang ei thamuan intin, zia haksatna zosia chu ei umpih intin. Gimgen thei thuak inla, in leh keiman zawhna hong pe ding ka hi, keiman ka zou ta. Zia chu geldok zing kawmin, zia thihna lim guam i haw zing lai, ama kithamuan dingin tuni hin insung mite ka chial nuam a, kote ka chial nuam hi. Zia ding a chun thamuanna deih um tak mai khovel in a piak theilou. Van a kipat thamuanna deih um tak chu i chan thei ngeina ding a thu tawmchai gente leng ua din Lalpa'n ei malsawm piak inla. Amen. Pauchap piakna, Upa Pauneilam, hun chu mang dingin ka chial tiu le. Nei tiu. Ka Pa uh leh ka Pathian ei hehpihtu, nang kumtuang Pathian, ka haksat ni uh leh ka kipak ni uh a ngaitak lut zel, ittak lut zel a, mihing ngaihtuahna a chun hun ka sa pua a. Khotang miten leng an ka it uh, kochuam miten leng ka it uh pa mai ka sa ua. Ka hawmthaw mahmah hi. Zia chung ah hin, ngaihtuahna diklou gen khial sak khial nei ka kochuamte leh insung mite ka it ziak a, bawl khial gen khial ka neih leh, na kengbul in thupha ka hon dawn hi. Tunung tak leh ama umlou nung insung miten, nang a thamuan Jesu min ka don hi. Amen. Nang ka hon kou Lalpa. A zing